дуруд шумо таҳаввулоти охирини имрӯзаи Тоҷикистон ва ҷаҳонро мустақиман дар рӯи мавҷи радиои муҳоҷир дар барномаи иттилоотии хабарҳои рӯз мешунавед. имрӯз душанбе 2 ноябри 2020 сол аст. хабарҳои ин соатаро аз русия шурӯъ мекунем. дар вилояти Саратови Русия парванда алайҳи 3 нафар ки ба қучоқи маводи мухаддир муттаҳам мешаванд ба додгоҳ фиристода шуд. гуфта мешавад ки нафарони муттаҳам дар ҷинояти хариду фурӯши маводҳои нашъадор шаҳрвандони Тоҷикистон мебошанд, менависад хабаргузории маҳаллии Сар Информ бо истинод ба дафтари матбуоти додситонии вилоятӣ. гуфта мешавад ки тибқи корҳои тафтишотӣ муайян гардидааст ки моҳи март як шаҳрванди Тоҷикистон гурӯҳи ҷиноӣ барои ба фурӯш гузоштани маводҳои сахтаъсири нашъадорро созмон додааст. дар ин гурӯҳи муташаккил 3 шаҳрванди аз 18 сола то 46 сола шомил шуданд. илова мегардад ки моҳи май маъмурони интизомӣ гумонбаронро боздошт карданд. аз шаҳрвандон беш аз 35 грамм маводҳои сахтаъсири синтетикӣ низ мусодира карда шудааст. қайд карда мешавад ки нисбати боздоштшудагон дар асоси моддаҳои дахлдори кодекси ҷиноятии Федератсияи Русия парвандаи ҷиноятӣ бозгардидаву тафтишот ба анҷом расидааст ва барои моҳиятан баррасӣ кардан бо тасдиқи фикри айбдоркунӣ аз ҷониби додситонии вилоятӣ ба додгоҳ фиристода шудааст. мавзӯи дигар хабарҳоро идома медиҳем. президенти русия Владимир Путин вазъи рукудбори рублро дар дидгоҳи худ нигоҳ медорад, гуфт котиби матбуоти президенти Русия Дмитрий Песков. Дмитрий Песков таваҷҷӯҳро ба он ҷалб кард ки Бонки марказии Русия ва блоки иқтисодии кишвар барои таъмини макроистреликӣ ҳама чизҳои заруриро анҷом медиҳанд. таъкид гардидааст ки ҳама асъори ҷаҳонӣ бинобар ҳолатҳои мухталиф зери фишори ҷиддии манфӣ қарор доранд ки инҷо низ рубл истисно намешавад. ин ҳолати гузаранда аст ва мо ба ояндаи ин хушбин ҳастем, таъкид доштааст сухангӯи президенти Русия. хотиррасон гардидааст ки аксарияти кулли шаҳрвандони Русия даромади худро бо рубл мегиранд ва гардиши асъори миллӣ дар ҳудуди ин кишвар хуб аст, норасоии пули нақд эҳсос намегардад. Дмитрий Песков инчунин илова кардааст ки бо вуҷуди коҳиш додани вобастагӣ ноустувории рубл коҳиш меёбад. субҳи имрӯз 2 ноябр қурби доллар ва евро дар биржаи молии Москав якбора боло рафт ки дар натиҷа арзиши доллар аз 80 рубл ва евро аз 94 рубл гузашт. пас аз музояда Бонки Русия низ қурби расмии долларро барои пагоҳ 3 ноябри соли 2020 80,57 рубл муқаррар кард ки ин нисбат ба нишондиҳандаҳои қаблӣ 1 рублу 24,3 копек зиёдтар аст. қурби расмии евро 1 рублу 12,9 копек афзуда 93,75 рублро ташкил дод. дафъаи гузашта евро дар моҳи декабри соли 2014 дар пасманзари таҳримҳои зидди Русия беш аз 94 рубл буд. таҳлилгарон суқути нави рублро бо коҳиши нави нархи нафт дар ҷаҳон рабт медиҳанд. дар биржаи молии Лондон нархи нафти навъи Brent дар моҳи январ 3,7% коҳиш ёфт ва ба 36,5 доллар барои як бушка расид. талаботи нафт аз ҳисоби мавҷи дуввуми коронавирус ва карантин дар Аврупо коҳиш меёбад. дар охири ҳафтаи гузашта маҳдудиятҳои карантинӣ аз ҷониби бузургтарин иқтисодҳои Аврупо Олмон, Фаронса ва Бритониёи Кабир ҷорӣ карда шуданд. рубл инчунин дар пасманзари хуруҷи сармоягузорон аз дороиҳои хавфнок дар бозорҳои ҷаҳонӣ дар арафаи интихоботи президентии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва муайянӣ дар иқтисоди ҷаҳонӣ афтодааст. охирин хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳонро мустақиман мешунавед. Русия ва Туркия масъалаи коҳиши шиддати парвозҳо байни кишварҳоро меомӯзанд. ин тасмим танҳо ба далоили иқтисодӣ ва вазъи эпидемиологӣ марбут аст, менависад хабаргузориҳои Русия. дар навбати аввал парвозҳои чартерӣ метавонанд ба далели поёни мавсими тобистонаи туристӣ ва коҳиши талабот ба парвозҳо коҳиш ёбанд. ҳамзамон раҳбари мақомоти Роспотребнадзор Анна Попова имрӯз гуфт ки аксари ҳолатҳои воридоти коронавирус аз Туркия дар байни нафароне ки ба сайёҳӣ рафта буданд дида мешавад. дар мониторинги умумии мо аз шумораи
ҳамаи ошкоршудаҳо зиёда аз 10,000 мусбат 90% одамоне мебошанд, ки аз ҷумҳурии Туркия баргаштанд. иқтибос меорад РИА Новости аз қавли Анна Попова роҳбари мақомоти Роспотребнадзори Русия тавре хабар дода мешавад. Русия 1 август ҳаракати байналмилалиро бо Туркия аз сар гирифт. аввалин ҳавопаймоҳо бо сайёҳон ба Бритониёи Кабир, Танзания ва Туркия парвоз карданд. طبق گزارش رسانه‌های ترکیه در ماه‌های نوامبر دکامبر وابسته به سرعت پنجشنبه ویروس در این کشور می‌تواند محدودیت‌های شدیدتر جاری کرده شود. روزنامه دیلی حریت قید می‌کند که وزارت تندرستی ترکیه جمع آمدن آدمان را در جای‌های پوشیده خطر اساسی می‌شمارد. از این رو مقامات می‌توانند گروه جمع شدن آدمان را موقتا منع کنند. جاریسازی ساعت کامندانتی هنوز بررسی نشده است، اما مسئولین درباره محدودیت در سفر دور فکر میکنند، گفته میشود در گزارش مذکور. تحولات جهان را نیز شما مستقیما میشنوید. و موضوع دیگر میگذاریم. دیرکتور گنرالی سازمان عمومی جهانی تندرستی تدروس ادحانم گیبریوس گفت که پس از تماس احتمالی با بیماران سرایت کرونا ویروس داشته و خود در انزوا قرار گرفته است. من نشانه ها ندارم و از خود را خوب احساس میکنم، اما روزهای نزدیک طبق پروتکل های تصدیق گردیده سازمان جهانی بهداشت من از خانه کار میکنم، گفته است تدروس ادحانم گیبریوس. و اینچنین ضرورت رعایت واضح همه طلبات را برای مقاومت با پنجشنبه سرایت کرونا ویروس مخصوص قید داشته است. از اول پاندمی علاقه در جهان زیاده از 46 میلیون نفر به این ویروس مبتلا شدند. بسیاری از کشورها بنابر افزایش بیماری کرونا ویروس مجبور میشوند که محدودیت‌ها را در قلمرو خود دوباره جاری کنند. ایالات متحده آمریکا، هندوستان و برزیل سه کشور اول از روی بیماری کووید 19 قرار دارند. در آمریکا شماره آدمانی که برای کرونا ویروس مثبت آزمایش را گذراندند از 9 میلیون نفر گذشته است. معلومات مذکور را دانشگاه جان هاپکینس پیشکش کرده است. 30 نوامبر رهبر سازمان جهانی بهداشت ادحانم گیبریوس در یک بریفینگ سازمان عمومی جهانی تندرستی در ژنو قید کرد که تشکیلات از آن نگران است که آنهایی که پس از برخورداری از کرونا ویروس صحت گردیدند فرصت معین را رعایت نکرده زود به جایهای جمعیتی می‌شتابند که این حالت برانگیزنده‌های بیماری خوفناک را به بار می‌آورد. در بریتانیای کبیر متخصصان و دانشمندان طب آزمایش نو کرونا ویروس را با تهیه مجموعه کارهای علمی به راه ماندند که مگه در 1 دقیقه سنجش پوره گرفتار بودن و یا نبودن به کرونا ویروس را معلوم می‌کند. نتیجه های آزمایش نو که در شتلندیا و آلمان گذرانیده شده است در مجله بنفوذ طبی لانست نشر شده است. تهیه‌گران تست نو اکسپرس آزمایشی کرونا ویروس گفتند که در صورت پیدا کردن مبلغ گذاری پس از 6 ماه برای استفاده عموم مجموعه تست ها را پوره آماده می‌سازند. نتیجه تست که فوری است امکان می‌دهد که آن در حالت‌های مختلف استفاده شود، نه تنها در بیمارخانه‌ها. بنا به گزارش‌ها این دستگاه اکسپرس و تکنولوژی‌های اساس یافته است که در ابتدا در تهیه آزمایش‌ها برای تشخیص بیماری‌ها از قبیل سرطان شش و فرقیت فوری سرایت‌های باکتریوی و ویروسی استفاده می‌شدند. دستگاه نمونه نفس را تحلیل کرده عنصرهای نااستواری کیمیایی را می‌جوید که به نوع بیماری‌های نفسی نشانه می‌دهند. در حال حاضر آزمایش تستی اکسپرس کرونا ویروس که جواب پوره را در 1 دقیقه آماده می‌کند در 100 نفر اختیاریان گذرانیده شد که در 89% آنها جواب داده شده پوره تصدیق خود را یافتند. آخرین تحولات تاجیکستان و جهان را مستقیما روی موج رادیو موجر شنیدید. سلامت باشید.